Ini kolam itu udah. Main dok. Maju nih. Maju, Mam. Maju. Deh, opa, op, deh. Opa, op. Bang, bilang berhenti nanti, Bang. Ada apa nih, Abang? Tanah selonong aja kayak hujan. Apa ente nggak tahu di tempat lagi ada cari? Oh. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana erotik buaya dipakein daki. Ini satu rombongan dari mana mau kemana? Lewat tempat ini kudu permisi. Oh, jadi abang yang punya kampung ini, Bang? Lah iya, Bang. Bang, sebelumnya ayah minta maaf nih, Bang. Kalau kedatangan ayah sama rombongan, kalau yang enakin hati saudara-saudara di sini, Bang. Sebelumnya ayah ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayah sama rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi ente udah niat tenang sini, Bang? Bang, masalah niat sih, Bang, ya. Dari beduk subuh sampai beduk robek, ayah udah niat datang kemari, Bang. Teko amat sih, Bang, itu, Bang. Iya, beduknya nggak tahu, Bang. Bang, kalau abang makan buah kenari jenis telan sama biji-bijinya. Kalau emang abang ini datang kemari, nih Jawara sini mau tahu apa hajat dan tujuannya, Bang. Oh, jadi abang belum tahu, Bang? Lah belum, Bang. Hajatnya, Bang? Iya, Bang. Bang, bilangin ya, Bang, ya. Kelapa obat, kelapa muda, Bang, ya. Disekapnya di dalam lemari, Bang. Kalau bukan antara nih, Bang, kota tua nih, Bang, ya. Kagak bakalan nih, ayo sama rombongan jauh-jauh datang kemari, Bang. Oh, jadi lantaran ada yang dalam, Bang? Iya, Bang. Masa lantaran nenek-nenek sunatan? Bang, kagak salah ya datang lemari hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Emang kagak salah, Bang. Ente sama rombongan jauh-jauh datang kemari, Bang. Tapi sayang di tempat dari yang punya, Bang. Apa yang punya, Bang? Dia, Bang, yang punya, Bang. Yang punya nih, Bang. Iya, Bang. Sendok obat batuk nih, Bang. Bang, bocah aman main layangan, Bang, ya. Buah nanas, kupasin nih, Bang. Lantaran masuk pakai ada rintangan, kalau abang mau tubuh Monas, ayo bisa pindahin, Bang. Ujung kuning Monas, ya, Bang? Bukan, masih ntar gua kiloin. Sayang abang kalau mantel enak betul, tapi sayang kedengeran cuma pakai kuping. Kalau emang abang niatnya betul, dia rubuhin dulu, ambil saya punya benda kedua. Ya, coba lihat, Bang. Bang, baru gue jadi dong, acara weekend tuh, Bang, Bang. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitong, Bang Yari, anak Betawi, kagak bisa. Coba buktiin, Bang. Bang, punya tani, tanamin sawi, Bang, ya. Badan base habis mencampur. Emang belum ketemu sempurna, Bang, jadi orang Betawi, Bang. Kalau kagak bisa, men. Oh, coba bikin, Bang. Tong, maju, Tong. Gue, Bang. Saya butuh masih, Bang. Bang, bawang merah taruh di peti. Ada perahu lurus jalan. Lo jangan bikin gue marah, Bang. Udah banyak jawara bikin mati ini dia, just pelan. Mana coba bikin? Musuhnya di sono. Wah, salah. Salah. Oh, Bang. Anak kenta bapaknya. Ayo jagoan lo, Bang. Woi, Bang, jangan Bang. Lo jagoan nih, mari. Iya, Bang. Lo lawan dia. Kenapa, Bang? Gue kali. Air, masak air. Masak air panas. Ya, masak. Bang, masak air biar panas. Apa? Bang, di atas getek emang ada panci bikin bakwan banyak gandri. Bang, biar muka gue getek panci. Masih banyak perahu yang ngantri, Bang. Banyak, Bang. Bang, ya langsung aja, Bang, ya. Iya, Bang. Bang, barak jati belaraknya dari cabut. Bergerak mati nggak bergerak, nggak buktiin, Bang, ngomong-ngomong. Ketok, Bang. Bener 5.000, bener juga. Ngomong pulang aja. Awas toh. Keluarin lagi bang, jagoan lo bang. Gue jagoannya bang. Oh bang. Ye. Bang, naon? Gimana ya jagoannya bang? Gue namanya. Iya. Mendingan lu pulang deh bang. Pusing, nggak usah lu pulang. Pak, lu pulang terusin. Kagak mau pulang. Pulang. Gue kagak mau pulang. Udah pulang. Gue kagak mau pulang. Kagak pulang. Gua pulang. Gua pulang. Awas bang. Ada yang lupa bang. Pulang. Bang, gua kasih tahu sama lo bang. Gua bukan takabur bang. Kemarin di perut gua 13 jahitan. Ini bacok bang. Agak. Kenapa itu bang? Khusus buntu belok. Khusus buntu bang. Bang, jangan kasih lo kan di periuk. Dikebukin sekampung, gue kagak lari bang. Lo lawan. Gue kagak lari, lo lawan. Emang lari bangun gue injek bego. Bang, tukang minyak jalannya itu. Di anak perawannya ada 10. Lo di sini jangan banyak kata, jangan banyak bacot. Gue pengen tahu sampai di mana permainan lu. Pengen banget bacot lo bang. Lah iya bang, dibayar. Bang, duit lama, duit gitu, diputar ya kembali. Apaan bang? Kalau emang ente berasa jago maju neraka jawabannya. Pusing. Orang ke, mbak. Lah, bapak diem aja. Bang, dari keong dapat kerang, lagi lama mahal di harga jamur. Dari bapak berantem bang, udah bukti siapa yang bakal mundur bang? Bang, duit jago kaseng-kaseng, kaseng-kaseng bikin orang sinting. Apa lagi bang? Kata lo paling jago panggilin bang, ntar gua banting. Pusing, lo kuat. Kakak bang, Apaan? Gua kuat. Apaan duit saya? Bang, gua ada pesan dari anak Betawi bang. Silaturahmi bukan cuma lebaran, kau perlu tiap hari penuh dengan persaudaraan. Kalau menang nggak jadi ukuran, yang penting nyari kita jalin tali persaudaraan. Tadi bang. Iya bang. Gue bohongin gue lo bang. Lah, jangan kata lo. Bukan gue sering bohongin. Putri. kosong tolong ituin bang. Kembang kelapa jangan tutup. Nih, yang cara abang kita udah ikutin. Apa air rombongan ini. Eh bang, kalau abang datang pada malam Jumat, jangan lupa duduk sini sambil mengaji. Lantaran abang nih rombongan datang dengan segala hormat, ayo terima bang, dengan senang hati. Ahlan wa sahlan bang.